Tiw. Ni'n mynd disgwyl o weld ti bore yma? Wel, ni'n meddwl bys ti di dal ar aeroplan cyntaf mas i LA, trio dy look yn Hollywood, ti'n mo? Braidd yn bell, dydy. Wel, bydd rhaid ti ddal ar beic cyntaf mas i LA, de. LA, lôn agored, heddi as yn fosib. O, ia. Hey, fuck, ma'n nhw'n ôl to. Police believe that a local source is supplying thieves with information on unoccupied houses. Pryd oedd hyn? Wel, mae di bod yn mynd mlaen ys wythnosau nôl hwn. Pwy sy'n meddwl, de? Fama, bob man. Sy'n illa saff dyddi am anagos. Dro. Wel. Traffath? Gyfynthig hwnna dy ti? Ei ddim yn bell arno fo. O, ti'n bod o fe? Paid â gofyn I fi. Ti di trio cael gwaed allan o garag? Mei, wytio funud. Mei? Gwaith yn galws di. Fydra ni gyd i'n bod yn resting actors. Ti bod na'n nibyddu fi noson gyntaf fe yma. Be sydd? Dim. Just, da ni ddim am grampio dy steil di a chditha na limelight, de. Bydd bod yn stupid. Yli, gen I gyfle I siarad yn y parti hyn yma, oce? Pa parti diwn? Parti diwedd y ddrama, de. O? Ti dod, dwyt? Ti am yn gweld di? Be ti fel? Chdi, Del. O, diolch. O, ni'n meddwl bod chdi di roi gorau di. O, mi ydw I, ond dim gair. Chris Croes. Olwg bell iawn ar ni bore yma. Di'n iawn? Ona deud y gwir, te, dwi wedi bod yn poeni amdani dyddiad diwethaf mas di. Be, dim yn sal, na chdi? O, nac di, am I gafodd I dipyn o sioc yn yr hogyn Snapes na nes na blaen. Be, ddigwyddodd? Wel, roedd hi'n barod I fynd allan, de, I gyfarfod ar rhywun o disgwyl taxi a dyma clwch y drws yn canu pwy ddynol Snapes. Golwg y bedd arna ma'n bob tebyg at milywygol o'i blaen ni fan adeg gair o'i ben, cofia. Rargal fo. O, ddim wedi gyfarfod, li? Blaen ti? So dad byth di gadael ni gael y parti'n ti ni anyway. O, be ti'n cofio? Na, dwi'n misio cofio diolch yn fawr iawn. Dwi'n mwyn sut ti'n cofio'n byd fo'r star oedd arna chdi, de. Hei, grynwch hwn. Roedd cynhyrchiad hwn o Romeo and Juliet, ben y gysgwydd i'ch ben cynhyrchiadau ysgol eraill gyffeli. Gyda'r actorion ifanc yn dehongli i'r rhannau gyda sensitifrwydd a dealltwriaeth. O, mi oedd yn o dda, dyna chwarae teg. Ond fan y teg, rhai talu teirnged arbennig I Arwel Jones. A tafoi yn rhan tibad. A lwyddodd I ddal y gynulleidfa yng Nghedr I law gyda'i berfformiad ar... Wel, mae beth I feddwl yna, de? Gret! Gael ti, bai. O, mes i'n joios di. O, mi oedd edo. O, arcion, oedd, wir. I chi, Lina. Mi, dim yn ben blwydd yna, nag di? Cardys o'n tystwna, ynddo? Pwy? Ti'n siŵr bod o'n beth doedd gael y parti yn y tŷ yma, dwed? Bydd Ffion ddim yn gwerthfawrogi cael ei thati o gwmpas mewn parti ysgol. Wel, fi wmi droedd drol ar hyn o bryd beth bynnag, mae hynny'n saff. Mae pethau di gwella, tydyn? Yndyn. A gobeithio parith I felly de. I ni gael trafod y briodas yma heb ormod o fireworks. Nôl ti. Hwyl.
chi di cael cardiau Dwynwen bellach? Pwy? Cardia Santes Dwynwen. Mr Morgan, sgynnon ni ffasiwn beth a cardia Santes Dwynwen. Fion beth ni hol? Na, gdi. Rhaid dall beth ni chadwy. Llusgoeth rhaid ar ola mes di. Mae'n gwneud digon o hynny. Hei, sydd dath dy ddet, di? Sy'n o blaen? Lina. Wel? Joc wirion a thri bell, ynddo. Ti di clywed am Snapes hefyd, felly, mae'n siŵr? Do. Cradur. Thandros o sioc, mi cofio. Platio dy sain, please, Lina. Ei, watcha di dy hun. Eia, sut hwyl gys di? Puncture, ddedodd Dylan. Ie. Pam? O sut da ni fod i wybod na Valentine Cymraeg, dio? Be am un plaen, ta? O be, da chi eisiau fi sgwennu na fo hefyd i chi oes? Na. I bw mae o, anyway. Hei, Dyl, o'n i'n gwybod bod gennych chdi fan club. Dylan, ti dyma fi wneud, dwi eisiau gair efo chdi. O Bob yma gyna, yn holi am y puncture. O, ia. Puncture? Ia. Rhyfedd fyd. Bob yna, mae yna puncture oedd o. Ffindi fo fel nes i de. Felly bod rhywun di fo'n potcha neu fo hwnnw beth. Gyswch be? Yna rhywun newydd dorri mewn i tîm sy'n Sanwyl. O, di hwnna'n edrych am ar cwestiwn ari i chi? Ti'n mynd gymryd? Eia. Ie. Lle mae parti yma ta? Dwi'n llam byd i nodyn. Dwi'n siŵr bod fel na, nag oes? Wel i'n weld, dwi wedi cael llon bol ar un. Ie. Just paid yng ngwthio rei bell, o. Di hwn rhywbeth i wneud efo chdi? Be? Dy gacdio'n llwach efo fi. Na, gdi siŵr. Yli, oedd chdi rei rojo o sir ar y drws dim yn amlwg na chdi si wrthi. Os ydi gweithio hynny, allan i chi? Dim yn Cymru genius, na chdi. Roger yn diflannu, Roger efo lot o bres, Roger yn prynu anrhegion drud, Roger yn gwerthu stwff yn rhad. Fydden nhw'n 2 funud a ffendi allan pwy si wrthi, a wedyn fydden nhw'r dol di fel cacwn. Ti off the ben. Na, cdw, chdi si off dy ben. Ac os na hwn di dy fusnas newid di, dwi'm eisiau byd i wneud efo fo. Dallt! Nerys ni di gario ymlaen, please. Roedd Erno eisiau rhithro ddi yno o'r rhedeg neu'r rhi draed rwy. Sori bod fi'n hwyr, mis. A fe'n gloch o ti'n galw hyn? Oedd rhaid i fi mynd i fi... A dim just cerad i mewn, rhywbeth lici di, siŵr? O na, oedd rhaid i fi... Reit, 1000 o lines erbyn bore fory. Mae rhaid mi fod yn brydlon, iawn? Sgynnych chi gardiau Santes Dwynwen? Na, gwys. Does gynnon ni ddim cardia Santes Dwynwen. A Dwynwen mae'n boblogaidd, nag yw i? Pwy yw hi, de? Beth? Bachan amantes fel ti ddim di clywed am Santes y Cariadon. O'r Southway? Ynys Llanddwyn. Na pan maen nhw'n galw trath Llanddwyn yn trath y Cariadon. Islwyn, mae'r bend i'n llawn o wybodaeth twp ti'n gwybod. O hen lol wirion beth bynnag ynddo. Mae gynnon ni Valentines Day yn barod, oes? A le mae'n synwyr busnes detailers. Neth ti ffortiwn heddi sy'n ti'n gwerthu cardia Santes Dwynwen, ti'n gwybod? O, gyda'r llaw, tenau iawn yr cardia Cymraeg yn y siop mae fyd wedi sylwi. Sam galw nag oes? Gyfer arno hwn i ti. Diolch, cariad. Hei, Roger! Byddawd y garden i da'r post nesaf o. Fi gei di fyny am 7 felly, oce? Be, ti'n gofyn ti gyfer? Ynddo. Iawn, gres. Paid rhaid i fi gwirio. Driau bidio. Well i chdi beidio. Wel, di hynny yn i gyd. Paid y bod yn hwyr iawn. Na i ddim. Tra. Tra. Gaid i o si. 88. Ydych chi adra fi enw? Ynddo. Dylan, ti'n iawn? Ynddo, pam? Ti siŵr? Ynddo.
Berffaith, siwr. Do? Eli, dwi'n gwybod pam na rhywbeth yn dy boeni. Fyddi di ddeud dda i, sti? Dych chi'n gwybod nath o ddynas na? Nath i mi roed gwrando beth gen i fi ddeud. Hi'n ffit i fod yn athrawes. Parti Romeo and Juliet ar noson Santes Dwynwen. Mae'n berffaith ydi. Beth fel? O Santes y Cariadon, de? A Romeo and Juliet, y Cariadon e mwca. Santes Cariadon? Dim chdi am fod y cardyn ta? Pa gardyn? So ni jyst licio deud gair bach i ddiolch i bawb nath gymryd rhan yn y sioe. Ac ar rhan y cast i gyd, hoffwn diolch i Miss Charles am wneud y cyfan yn bosib. Hoffwn diolch hefyd i May Hughes am wneud y set, ac yn arbennig i Awel, sydd yma'n rhywle, am wneud Juliet mor berffaith. Ia. So mae'r parti mynd? Iawn. Nis cael 5 munud o lonydd. Mae'r wrthnos o dweithio ni mor hectic da. Ie, wel, nes ti'n joio fo do? O, o'n change doedd. Nes ti gar? Ie, ca. Lle mae ffion hynny, ta? Gen i lein sgofaith i wneud i rhywun, dwi. O, ie. Ti'n iawn? No, pam ti'n gofyn? Distaw ti. Ie, wel, ti'n abo fi dwt, strong and silent. So well fi'n ôl da, fe pobl yn dechrau boeni lle da ni. Nath chi'n hyd yn o'r cyfle i egluro nhw. Dylan, oedd 20 munud yn hwyr i gwers. Oedd hi'n hwyr achos bod i'n mynd i ffonio ar heddlu. A rwy'n di torri mewn i tîm Mrs Samuel, doedd.